Ni je message, aro through rinai. Aboni yagulo sabur burum samung khai tongo chini sori bo belai tek tongo, hediba? Aboni jora chwng, lerana jora chwng rwchapmung mwsamung bai chwng kha, mane khano swrang rena. Aboni bai umor bo loknai, sak kaham tongnai, kha kaham tongnai, amchai bo naithok tongnai, tei amchai lukurok bo belai no khatok khachuk khlai, mane tongthogwi mannai. Aboni bagwi bong bai specially o program narwkjak kha. Boro jaga bo, boro boro khaijaknai, sudu oro simi khaijaknai. Tini oro chengjaknai, chini Ramchandra constituency bising Baijalo, aboni yagulo 26 tingkai Tulasikhok thanai, aboni pore continue, tei boro boro choose khainai abo, chini je decide khai chwng, mane saklai ni nang. Bwswk jora wngnai sir mo tini hopung de? Tini to nahajak hopung ya, 12ta jora nahajak. Tei tabuk culture program tongnai, aboni yagulo rwchapmung mwsamung tongnai. Hwnkhe chini amchai rok joto chwng pal khlai chwng o rwchapmung mwsamung no chwng khatok khachuk khe nailainai. Hambai. Chini borok rok chini rwchapmung rokno pogwi thangbai kha hai se. Chwng chini rwchapmung rokno pogwi Rabindra Sangit rok Kokborok bai translate khai rwchaplai tong khai se. 25 bochor CPM ek nagare borok chalok kha. 10 bochor abo nage 35 bochor o Tiprasa rok kok wanjwi rwchapmung no simi se onubad khlai rwchaplai tong su hai se. Chini rwchapmung musukmung rokno tawi se kiphil tubnan bagwi borom gwnang EM Suhel Debbarma bini mo constituency o tini Tiprasa Music Festival khlaimani bisingtwi chwng tawaisa chini jadu kolija ebong jaduni je sur rok borok kwthwino se kwthang khlaiwi tawaisa mai chariwi tawaisa mwthwiwi rohormani je rwchapmungni kokrok chwng khna kha hai se, waying khilmarok kwbangma chini music ni sur tongo, je sur rokno twiwi Sachin Debbarman Bollywood o se thangwi birat ekta bumung khlaikha, aborokno tawaisa jagogwi tisanani bagwi tini Tiprasa Music Festival wngmani ang belai chajak kha, ebong Tiprasani mwsamung rwchapmung rokno jai jai khe tini phunukjaknai. Ebong I really thank EM Suhel Debbarma for his initiative, and I wish him all the best for his drugs awareness campaign, je drugs no twi chini jubok rok tini belai chaya lama o him tongmani borokni bwkha kiphilwi twi mano. Hambai. Sir, mo oro simi khlaijaknai na Tripura hachwng kwrwng kwrwng thairok khlaijaknai mo? Omo jani jani elaka khlainai, tobe 26th of November Tulasikhok bo kaisa Tiprasa Music Festival omo hai kheno khlaijaknai. Ebong je je jani jani elaka o khlainai, borok bahai khe initiative naharnai, omo party ni ya, omo TTAADC ni ya, bekti Suhel Debbarma bini chaitokmung bai o program wngwi tongo.